Иджы дыкъокӏуэ нэгъуэщӏ сыфэтхэм. Мэшиӏэ ирадэ жиӏэр Алыхьым и сыфэту зэрыщыт. Мэшиӏэ е ирадэ. Тӏуми зыпэгъунэгъущ абы къарыкӏыр. Хуеин, зыгуэр мурад ищӏын, жиӏэра. Алыхьыр хуеин зыгуэрым, е хуэмеин. Зы мурад гуэр ищӏын е имыщӏын. Мис ауэдэ сыфэт, ауэдэ теплъэ Алыхьым зэриӏэ. Дэнэ ауэдэ Къурӏэным къыздихэщ? Алыхьыр зыгуэрым хуейуэ е зыгуэр иухауэ. Мис Аль-Кахф сурэм укъыщеджэкӏэ хадэ, хадэр зей жери абы и хъыбарыр. Абы унэсу щытмэ, мис модэ зым адрейм зыхуегъазэ жеӏэ. А уи хадэм ущихьам щыгъуэ, а уи хадэм ущихьам щыгъуэ, ма ша Аллах ла къууэтэ илла биллах жыпӏам хъунтэӏэ, жери. Ма ша Аллах ла къууэтэ илла биллах жыпӏам хъунутэӏэ. Дызыхуейр сыт хуэдэ псалъэра? Ма ша Аллахра, Аллахьым иухар, жиӏэра, Аллахьыр зыхуеяр, жиӏэра. Мис аятым къыхощ Аллахьыр зыгуэр зэрыхуейр е зэриухыр. Ма ша Аллах жиӏэм сыт къикӏыр? Аллахьыр зыхуеям еплъыт, жиӏэра. Е Аллахьым щыӏэну мурад ищӏар, иухам еплъыт, жиӏэу дыра, бгъэщӏагъуэ хуэдэу. Нэра щӏэныгъэлӏхэм щӏыжаӏэр зыгуэр бгъэщӏэгъуа иужькӏэ, Ма ша Аллах ла къууэтэ илла биллах. Жыӏэ, жыӏэ. Ар жыпӏэмэ, мыдрей нэ жыхуаӏэр, нэ техуэн жиӏэ, абы къелынущ. Ма ша Аллахым зэфӏэкӏ. Зэфӏокӏ абыкӏэ, ауэ мыдрей къыпытмэ, аятым къызэрыкӏуэм хуэдэу нэхъ дахэ хъуну. Нэр хьэкъ жери къыщыкӏуа хьэдис. Нэ техуэныр хьэкъ жери. Щыӏэ нэ теху, зыби пхуэмыхьыжыну. Аращи, ма ша Аллах ла къууэтэ илла биллах. Жыфӏэ. Ла къууэтэ илла биллах сыт къикӏыр? Зыми къару иӏэкъым. Къару иӏэкъым Аллахьым къримыту, Аллахьыр къыдэмыӏэпыкъуу, Аллахьым къримыгъэхъулӏэу жиӏэра. Сытми ма шаӏэ, шаӏэ, мэшиӏэ жыхуиӏэр сыфэтхэм щыщ. Иджыри зы аят, аятыр Бакъэрэ сурэм щыщ. Аят аль-Курсийм и пэ къихуэу къокӏуэм. Уалау шаӏэ Аллаху мэкътэтэлу. Аллахьыр хуейтэмэ зэзэуэнтэкъым ахэр. Аллахьыр хуейтэмэ зэзэуэнтэкъым. Уалакин Аллаха ефӏалу ма юрид. Ауэ Аллахьым езым езыр зыхуейр ещӏ, езыр зыхуейр ещӏ. Абдежым дей зэзэуэнтэкъым жиӏэр Аллахь Тэхьэлэ топсэлъыхь абдежым дей модэу лӏыкӏуэ дгъэкӏуа, модэ лӏыкӏуэхэм дгъэкӏуа. Стэщ итӏанэ абы иужькӏэ абы я лъэпкъыу абыхэм къащӏэнахэр зэзэуэжу къызыхэнащ. Зэзэуэжу къызыхэна. Аллахьыр хуейтэмэ зэзэуэжынтэкъым, ауэ Аллахьыр езыр зыхуейр ещӏ. Мис ауэдэ. Си нэдэ дызыхуейр Аллахьыр хуеин жиӏэ сыфэтыр ар зэриӏэр, ар зэрыбгъэдэлъ. Иджыри икӏи зы аят Аллахьыр хуеин жиӏэр къыхэщ. ӏэщ, ӏэщхэкӏыр фи хьэлэлщ, жиӏэ. ӏэщхэкӏыр фи хьэлэл. Къурӏэным хъунукъым къыздыбжиӏэм къыщынэмыщӏащ. Мыр хьэлэлкъым къыздыбжиӏэм къыщынэмыщӏащ. Итӏанэ аргуэру щӏегъури хьэж щӏыну ихьрам фиту фымыщакӏуэми, абдежым дей уфиту. Зыгуэр къэбущэкӏуну уфит. Мис ахэр къыщынэмыщӏа адрей фи хьэлэлщ. Акӏэ пещэри, Инна Аллаха яхькуму ма юрид. Аллахьым езым зэрыхуейм хуэдэу унафэ ещӏ. Аллахьыр езыр зэрыхуейм хуэдэу унафэ ещӏ. Езыра хьэлэлми хьэрэмми зэхэзыгъэкӏ. Хьэрэм жиӏамэ хьэрэм, хьэлэл жиӏамэ хьэлэл. Аятыр къыщӏехам и щхьэусыгъуэхэм щыщу сэ сигу къэкӏыжыр иджысту мушрикхэм, Аллахьым а гъусэ хуэзыщӏыр щыӏахэм дыхьэшхэн хуэдэу жызыӏа къахэкӏат абыхэм. Дауэ ар? Аллахьым иукӏар хьэрэму, цӏыхум иукӏар хьэлэлу жари. Къыгурыӏуа? Аллахьым иукӏар псалъэм и хьэтыркӏэ кърагъэкӏыр зыщӏыпӏэ къехуэхури зыгуэуда е зэрызэру лӏа. Зэуэдэр хьэрэм. Мыдрей цӏыхум къиубыду езым фӏигъэжар хьэлэлу. Ар дауэ, жари, мис ар дыхьэшхэн хуэдэу. Ауэ ар акъылкӏэ егупсысу щытми, зыри гъэщӏэгъуэнкъым абы жаӏа. Ауэ а къомым хэмыту дауэдэ жэуап зэрырита? Инна Аллаха яхькуму ма юрид. Аллахьыр зэрыхуейм хуэдэу унафэ ещӏ. Аллахьыр зэрыхуейра, фэ фызэрыхуейра, фэ зэрыжыфӏэра. Фӏырымхьэкӏ. Сытми къыхэдгъэщыну дызыхуейр, мис а мэшиӏэ, ирадэ, жыхуиӏэрат, ахэр къыхощ мы аятитӏым. Уеблэмэ аят, аятитӏ зэраӏэ тӏу тха. Иужьрейр ар сурэ зыбжанэм хэтщ, мыбдежым дей къэтхьар Маидэ, Маидэ сурэм хэт и пэублэхэм дей. Иджыри зы аят тхын Аллахьыр хуей теухуауэ. Аль-Ан'ам сурэм щэрэ тӏощӏрэ Аль-Ан'ам сурэм щэрэ тӏощӏрэ етхуанэ аят. Аллахьым иузэщӏыну зыхуейм и гур ислъамым къыхузэӏуех. И гур ислъамым къыхузэӏуех. Иузэщӏыну хуейм и гур ислъамым къыхузэӏуех. Игъэгъуэщэну хуейм и гур зэхуэшауэ, зэхэкъузауэ ещӏ. зэхуэшауэ, зэхэкъузауэ ещӏ. Уафэм дэкӏуеигъуейуэрэ дэкӏуейм ещхь. Уафэм дэкӏуеигъуейуэрэ дэкӏуейм ещхь. Мис мыбы къыхощ Алыхьыр зыхуейр. Тӏо, тӏо къытрегъэзэж. Зыхуейр, зыхуейр жери. Аятым теухуауэ и тэфсир сытхэм ехьэлӏауэ кӏыхьлӏыхь зедгъэщӏынкъым, мы дауикӏ фэри феджа къуэкӏын ар. Ар зригъэщхьам Алыхь Тэхьэлэм игъэгъуэщэну, иузэщӏыну хуэмейм и гур зэхуэшауэ ещӏ. Зригъэщхьи сыт уафэм дэкӏуейм. Цӏыхур лъагапӏэм щыдэкӏуейм и дей и гур нэхъ зэхуишу, нэхъ гузавэу зэщӏэрэ и бэуэкӏэри нэхъ кӏэщӏ хъууэ ауэдэ мэхъу. Ара? Мис абы ирегъэщхь а иманыр щимылъым и дей. Сытми дэ дызыхуейр иджысту а хуей, Алыхьыр хуеймэ еузэщӏ, хуеймэ треш гъуэгум жиӏэра. Итӏанэ мыбдежым дей зы тщӏэну дыхуей. Алыхьым и хуеиныгъэр, ирадэ жиӏэр тӏууэ ягуэш щӏэныгъэлӏхэм. Алыхьы, Алыхьым и хуеиныгъэр, а ирадэр тӏууэ ягуэш. А тӏур зэхэдзауэ къыбгурыӏуэн хуей. Аль-Къэдэр ӏуэхури къыбгурыӏуэн папщӏэ. Ар къыбгурымыӏуауэ мыдрейри къыбгурыӏуэну. Зыр, япэрей ӏыхьэр лӏо жаӏэр. Ирадэ кэуние къэдэрие жаӏэ. Яни къэдэрым ехьэлӏауэ Алыхьым и хуеиныгъэ. Нэгъуэщӏи мэшиӏэкӏэ йоджэ ауэдэ ирадэ. Мэшиӏэ. Щапхъэ къэтхьын. Алыхь Тэхьэлэм Къурӏэным щыжиӏэ. Алыхьым зыгуэрым, яни зы гуп гуэрым ӏей ярищӏэну е къахуигъэкӏуэну хуеймэ, хуеймэ, абы езыгъэгъэзэжын зыри щыӏэкъым. Ар Ар-Рагьд сурэм 34 аят. Зэдежым дей Алыхьыр хуеймэ, езыгъэгъэзэжын щыӏэкъым жиӏэр, мис ар хеубыдэ абы. А къэдэр ӏуэхущ ар. Яни зыри пхузэхъуэкӏыну, зыри пхухэлъхьэну. Абы и щапхъэ нетӏэ къэтхьа аят. Алыхьым игъэгъуэщэну хуейр и гур зэхуэшауэ, зэхэкъузауэ ещӏ жиӏэр. Абы икӏи уи ӏуэху пхухэлъхьэну, абы щымы Алыхьым иуха хуэдэу икӏи. Ар ирадэ кэуние къэдэрие жиӏэра. Етӏуанэ, ирадэ диние шэрӏие жаӏэ. Ирадэ диние шэрӏие. Диным ехьэлӏауэ, шэригӏэтым ехьэлӏауэ Алыхьым, Алыхьыр зыхуей. Диным теухуауэ, шэригӏэтым теухуауэ Алыхьыр зыхуей. Мыр япэрейм сытым теухуауэ зыхуей? Мы дунейм и зэхэтыкӏэ, и зегъэкӏуэкӏэм теухуауэ. Къэдэр ӏуэху. Мыр езы диным ипкъ иткӏэ. Абы и щапхъэ. Уаллаху юриду ан ятуба алейкум. Алыхьыр хуей тобэ къывигъэхьыжыну е фи тобэр къабыл ищӏыну. Тӏумоду жыпӏэ хъуну. Абдежым дей Алыхьыр хуейщ жиӏэ. Ауэ къикӏыр. Фӏэфӏщ жиӏэра, фӏыуэ елъагъу жиӏэра. Модрей хуейм ещхькъым ар. Къэгъазэ имыӏэу, ӏэмал имыӏэу къэхъун хуейуэ щыткъым. Атӏэ къэхъункӏэ хъун, къэмыхъункӏэ хъун, цӏыхур едэӏуэнкӏэ хъун, емыдэӏуэнкӏэ хъун. Къыбгурыӏуа? Аращи, псалъэр ар дыдэра щхьэкӏэ хуей псалъэр мобдей, мыбдей а зыра пэтрэ зырыз къарокӏ зэмыщхь. Иджыри зы щапхъэ. Алыхьыр хуейкъым фи диным хьэлъагъэ хилъхьэнущ. Атӏэ хуейщ фигъэкъэбзэнущ. А динымкӏэ фигъэкъэбзэну хуейуэра? Къыбгурыӏуа? Иджы а тӏур зэхэдзын щхьа зы бгъэмкӏэ пхузэхэдзынущ, жери къехь щӏэныгъэлӏ Аль-Фаузан. Жиӏэ сыт? Ирада кауниер, ирада кауниер, яни къэдэрым ехьэлӏа дунейм къыщыхъу къэхъукъащӏэхэм ехьэлӏауэ щыт ирадэр. Алыхьым фӏыуэ илъагъуу фӏэфӏу щытынкӏэ хъунщ а ӏуэхугъуэр. Фӏэмыфӏу щытынкӏэ хъун а ӏуэхугъуэр. Яни мы дунейм езым иухауэ хуейуэ къэхъуу, ауэ а зыхуей дыдэри Алыхьым фӏыуэ имылъагъуу. Щыӏэ ауэдэ? Щыӏэщ. Щапхъэ куэд иӏэщ абы. Ауэ мыдрей ирада шэрӏиер, диным ехьэлӏа хуеиныгъэр елъагъу фӏыуэ. Арэзы тохъу. Етӏуанэр, ирада кауниер, а къэдэрым ехьэлӏа хуеиныгъэр Алыхьым щӏыщигъэӏэр езым а ӏуэхугъуэхэм къагъэхъу ӏуэхугъуэра, занщӏэу къадэхъура, атӏэ абы зыхуишэращ. Ар сыту къыгурыӏуэну. Яни урысыбзэкӏэ самоцель жиӏэра. Ауэдэ щыӏэр ара, атӏэ нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэкӏэ. Сыт и щапхъэр? Иблис къызэригъэщӏар. Е нэгъуэщӏ ӏейуэ мы дунейм тет мыхъумыщӏагъэр къызэригъэщӏар, ар зэрыщигъэӏэр. Сыт щӏыщигъэӏэр жыпӏэу щытмэ, абы узыхуишэра? Сыт зыхуишэр? Абы папщӏэ, жи, муслъымэныр зогугъуж, зоныкъуэкъуж, и псэм йозэуэж, тобэ къехьыж, истигъфар ещӏ, апхуэдэурэ Алыхьым фӏыуэ илъагъум хуокӏуэ. Абы еныкъуэкъурэ, а ӏейхэм еныкъуэкъурэ, Алыхьым фӏыуэ илъагъум хуокӏуэж. Къывгурыӏуа? Аращи, Иблис е нэгъуэщӏу мыхъумыщӏу зыгуэр щыӏэу щытмэ, ар ӏей защӏэу зэхэлъым. Атӏэ езыр ӏейми, а ӏейм нэгъуэщӏыфӏым ухуешэж. Ещанэр, ирада кауниер къэмыхъункӏэ ӏэмал иӏэ, яни къэдэрым ехьэлӏауэ Алыхьым, Алыхьыр зыхуейр къэмыхъункӏэ ӏэмал иӏэ. Алыхьыр хуея къэхъуну, фӏэкӏыпӏэ иӏэ. Ауэ мыдрей ирада шэрӏиер къэхъункӏэ хъун, къэмыхъункӏэ хъун. Мис ар зэхэдзауэ щытын хуей, зэхэдзауэ къыбгурыӏуэу щытын хуей, къэдэр ӏуэхури къыбгурыӏуэн папщӏэ. Къэдэрым теухуауэ щхьэхуэу иджыри деджэну хьэм жиӏэмэ, ауэ мыр къыгуэхауэ щап. Ирада кауниер Алыхьым и лэжьыгъэр, цӏыхуми абы зыгуэр хищӏыхьын хуейуэ унафэ иӏэ. Абы зыгуэр хэлъхьэ жаӏэу къыжраӏэ дунейм щекӏуэкӏ хабзэшхуэхэм теухуауэ. Итӏанэ, мыдрей шэрӏиер щэ, шэрӏиер Алыхьым и лэжьыгъэхэм щыщщи, ауэ цӏыхум и ӏуэху хилъхьэну унафэ къыхуещӏ, едэӏуэну. Сыхуей цӏыхуфӏу щытыну, сыхуей цӏыху захуэу щытыну жери къыбжеӏэ. Шэрӏие кауния жытӏэрира ирадэр Алыхьыр зэрыхуейр. Иджы ар а зэхэдзыныр хуеиныгъэ къудейм и закъуэкъым жи ар щызэхадзыр. Атӏэ нэгъуэщӏ псалъэхэм теухуауи нэгъуэщӏ сыфэтхэм теухуауи зэхадз. Псалъэм папщӏэ Алыхьым и унафэхэр. Ар икӏи ауэдэу зэхадз тӏууэ. Шэрӏие кауния жаӏэу. Псалъэм папщӏэ Алыхьым хуит ищӏыныр зыгуэр, хуит ищӏыныр. Ар икӏи зэхадз тӏууэ. Зы щапхъэ къэтхьын. Е Алыхьым зыгуэр ищӏын. Мис ари зэхадз тӏууэ. Къурӏэн щыщ зы щапхъэ. Алыхьым Каабэр, хьэрэм унэр ищӏащ цӏыхухэм я увыпӏэу. Я нэмэз щӏыпӏэ жиӏэурэ, цӏыхухэм я увыпӏэу. Алыхьым Каабэр, унэ хьэрэмыр ищӏащ цӏыхухэм я увыпӏэу. Яни увурэ нэмэз щащӏ. Е а ищӏащ жиӏэр хуэдэра зыхиубыдэ каунийра хьэмэ шэрӏийра? Каунийр. Ара, нэмэз щамыщӏынкӏэ хъуну абы? Щамыщӏынкӏэ хъуну? Хьэмэ щащӏынкӏэ хъуну? Щамыщӏу къэхъуа зэ? Дэнэ щыпщӏэрэ? Уэ щыпӏам куэдым урихьэлӏа. Шэрӏий, шэрӏий. Алыхьым унафэ къахуищӏ хуэдэу а цӏыхухэм. Ауэдэу щывгъэт, жиӏэу. Ауэдэу щывгъэт цӏыхухэм нэмэз щащӏу, мамырыгъэ щагъуэту, гупсэхугъуэ щагъуэту, жиӏэурэ. Ауэ Цӏыхухэм сыт щыгъуи щагъэтыфкъым ар, щамыгъэтыфа къэхъуа апхуэдэу. Мамырыгъэ щыӏэу, нэмэз гупсэхуу щащӏ. Феджа, феджа хъыбархэм. Мис а Хьэджадж жери щыӏэ залым гуэр. Абы и зэманым абы къезауэ, къезэуэну къэкӏуауэ къыдидзащ Каабэм къыди мывэшхуэхэр къыдидзурэ, ӏэджи даукӏыхьауэ щыта, уеблэмэ Каабэм и зы ӏыхьэ къыгуаудауэ щыта. Ауэ къэпсымэкӏэ къэраныкъуэ жери щыӏа сектэ гуэр. Анэ зэманым Каабэм хэт мывэ фӏыцӏэр ядыгъуауэ щыта, ядыгъури зыщӏыпӏэ яхьри щагъэӏауэ щыта илъэсищэм щӏигъукӏэ. Итӏанэ къытрахыжауэрэ зэӏащ къикӏыр. Абы къикӏыр цӏыхухэр егугъун хуейуэра, елӏэлӏэн хуейуэра. Итӏанэ зэщӏэр иджысту Каабэм зыри еӏусэфынукъым, Каабэм зыми зыри ирищӏэфынукъым. Жызыӏэ щыӏэ. Ирумыгъэщӏэн хуейуэра, ирумыгъэщӏэн хуейуэра, ирумыгъэӏусэн хуейуэра. Мис ара псэм дэлъыр. Ауэ езым езы Каабэм зихъумэжынура. Итӏанэ мыбы итт къеджэну мурад тщӏар Алыхьым и ухыныгъэм теухуауэ. Дапщэщ Алыхьым мыр иухащи, дэ зыри тхухэщӏыхьынукъым. Абы щхьэкӏи сэ сумыгъэкъуаншэ, сыт жыпӏэу ауэдэу щыжыпӏэну, щыжыпӏэну ущыхуитыр, сэ сыщыхуимытыр, жери мис апхуэдэ упщӏэ. Алыхьым иухати къэхъуа, сыт сэ сыбгъэщӏэнур? Алыхьым иухати щыӏащ ар, сыт абы си ӏуэху хэлъыр, жиӏэу мис ауэдэу. Мыр абы теухуауэ жэуап щӏэныгъэлӏхэм зэратыр, Алыхьым и ухыныгъэм теухуауэ, гуэныхьхэм ехьэлӏауэ, гуэныхьхэм ехьэлӏауэ зэикӏи иухати сщӏа, Алыхьым хуейти сщӏа, жыпӏэну ухуиткъым. Ухуиткъым зэи. Ар зэщхьыр мис а мушрикхэм Къурӏэным къыщокӏуэ ар. Алыхьыр хуейтэмэ, дэ Алыхьым гъусэ хуэтщӏынтэкъым, жари. Алыхьыр хуейтэмэ, гъусэ хуэтщӏынтэкъым, ширк тщӏэнтэкъым, жари. Зэдыхьэм яшхыдэу, яхуимыдэу къыщокӏуэ. Мис ар дэлил абыкӏэ щапхъэ къэпхь зэрымыхъунур. Сытми гуэныхьхэм, мыхъумыщӏагъэхэм теухуауэ зэикӏи къэдэр ӏуэхур тегъэщӏапӏэ пщӏы хъуну. Ауэ гузэвэгъуэхэм теухуауэ тегъэщӏапӏэ пщӏы хъуну жаӏэ. Гузэвэгъуэхэм теухуауэ. Гузэвэгъуэ гуэр къэхъуа, уэ уи ӏуэху хэмылъ, зыри пхухэмылъхьэну. Лӏэныгъэ гуэр е нэгъуэщӏ. А мис апхуэдэм и дей Алыхьым иухати къэхъуащ, жыбори зыбогъэтыншыж абыкӏэ. Уи щхьэм, уи гум тыбохыж а хьэлъэ. Е гуэныхь пщӏауэ, пэж дыдэу гуэныхьу, ауэ гуэныхьым ухущӏегъуэжауэ, тобэ къэпхьыжауэ, ауэдэу ущыт пэтрэ зыгуэрым къыудэкӏыжу щытмэ, ауэдэу ущыта нэгъуэщӏащ. Жиӏэмэ, мис абдежым дей Алыхьым иухати сщӏащ, жыпӏэну ухуитщ, жи. Абы щымэ къабзэ ухъужа, къабзэ ухъужа. Абы и щапхъэр сыт? Абы и щапхъэр Адэм алейхи сэламрэ Муса алейхьэссэламрэ зэрызэдэуауэ щытара Пегъымбар саллаллаху алейхи жиӏэжа хъыбарыр. Адэмрэ Муса алейхьэссэламрэ зэдауэри Адэм текӏуат жери. Дауэ зэрызэдэуар? Муса алейхьэссэлам Адэм къытхьэусыхащ, Уэ уи зэранкӏэ жэнэтым дыкърахуащ, жери. Гуэныхь тщӏэри жэнэтым дыкърахуа, мис иджы хьэзаб ттелъу мы дунейм дытетщ, жери. Арати, Адэм алейхьэссэлам къэпсалъэри, Алыхь Тэхьэлам сэ сыкъимыгъэщӏ щхьэкӏэ илъэс плӏыщӏ ипэ иту схуиуха ӏуэхугъуэм теухуауэ сэ сыбгъэкъуаншэу ара, жери. Арати, Пегъымбар саллаллаху алейхи сыт жиӏар? Адэм текӏуащ, жиӏа абдежым деж. Адэм текӏуа. Мис ар щӏытекӏуар жаӏэр щӏэныгъэлӏхэм, яни тобэ къихьыжауэ, зигъэкъэбзэжауэ, гуэныхьыр зэгудэкӏыжын щымыӏэ зэманым жриӏати аращ, жиӏа, жриӏати аращ. Тэмэм. Дэнэ Адэм алейхьэссэламыр, Адэм алейхьэссэламыр щӏым къызэрехар? Зы ӏейуэ щыткъым зэгъащи щытмэ, мыхъумыщӏэу сыщӏэрэ абы ухущӏегъуэжыну, уи щхьэм егудэкӏыжыну ауэдэу щыткъым. Атӏэ джумгьэ махуэр Алыхьым щигъэлъэпӏахэм щыщ жери къокӏуа джумгьэ махуэм Алыхьым Адэм алейхьэссэлам къигъэщӏа, абы ирихьэлӏэу жэнэтым иригъэхьа, абы ирихьэлӏэуи жэнэтым къригъэкӏыжащ жери. Абы къикӏыр сыт? Джумгьэм и фӏыгъуэхэм хибжа къызэрыригъэкӏыжар яни. А жэнэтым къызэрыригъэкӏыжар джумгьэм и фӏыгъуэхэм хибжа. Абы къикӏыр сыт къигъэкӏыжыныр мыхъумыщӏагъэура, зы ӏей гуэрура. Абы и щхьэусыгъуэкӏэ уэ абы узэрытетра а жэнэтым уезыгъэгъэзэжынури зыщӏэрэ, Алыхьым и арэзыныгъэм улъэзыгъэӏэсыжынури куэду егупсыс хъуну. Тэмэм.